Yang 99 ini nanti kira-kira mau belanja apa saja sih? Dan biasanya kalau di Shopee itu belanja apa? Lagi bangun rumah kan, jadi cari-cari keperluan rumah. Terus ya kalau kita rata-rata lebih kebutuhan keluarga sih gitu. Dan terus apa yang kira-kira dicari sama orang untuk setiap harinya ya kita sama juga nyari juga. Pak Ruben ini kan Ya. masih bekerja tapi sering live juga di Ya. jalan di Shopee juga. Itu mungkin seperti apa sih melihat peluang dan keuntungan melanjutkan jualan live? Nah untungnya kebetulan kan yang aku pernah cerita gitu, jadi anak kan udah mulai offline nih, terus ya pulangnya terlalu malam gitu, terus waktu mereka ketemu juga terbatas kan. Cuman kalau kayak aku di Shopee Live gini kan, aku live-nya juga dari rumah, anak-anak juga deket menyamperin, di situ ibunya live, di sini bapaknya live, jadinya kan semuanya dapet gitu. Kecuali kalau Sarwenda ada event, dia pasti kasih tahu besok aku ada event gini-gini, kamu jam berapa eventnya, jadi gantiannya tuh di situ. Dan terus ya pokoknya semuanya lebih dapet sih, karena kan ya kerja dari rumah, anak-anak juga udah mulai gede semua gitu, jadi kritikan mereka juga udah mulai kuat kan gitu. Makanya gimana caranya tetap aktif, tetap kerja, tapi mereka waktu sama mereka juga dapat. Ciwen biasa kalau live berapa jam sih kok sama Ciwen? Sampai berjam-jam nggak sih kayak orang-orang itu sampai Oh dia mah Ya tergantung gitu, kalau lagi ada event atau lagi brand yang lagi blockingan gitu kan, sesuai dengan mereka aja gitu berapa jam, terus udah kayak gitu. Kalau emang aku lagi ya sambil yang namanya live kan, kadang aku sambil masak sambil live gitu, jadi ya kadang nggak berasa juga kalau misalnya udah live berjam-jam, ternyata aku udah masak berjam-jam gitu. Pernah? Iya. ya kalau dia produk lagi live di dapur, live masak ya emang dia lagi dagangan yang Lagi masak lagi dia emang. pakai kan gitu, jadi ya dia jalan aja terus dia live gitu. Makanya ya apa ya, kalau aku bilang untuk barang-barang yang dia mau jadinya lebih gampang untuk dia dapetin kan. Dia mau gua butuh ini, jadi dia lebih mudah untuk dia cari dan dia pakai betul, baru dia mau promosi. Ada kok barang-barang yang memang nggak bisa kita pasarin karena menurut dia gue nggak bisa, karena gue nggak bukan gue banget. Jadi ada juga dia yang kayak gitu. Bukan pernah nggak Ciwen sampai sakit gitu, maksudnya sampai kelelahan gitu karena live saya. Kalau ditanya ke saya ya, polanya itu berubah. Jadi tren banyak yang disukain itu orang malah beauty care-nya tuh kaku, ya. Nah aku lebih ke live pagi. Nah dia elektronik semua, Live-nya malam. handphone live-nya malam, Gitu. gitu. Tinggal yang masuk komen, kenapa aku malam-malam emang suaminya di mana? Lah itu kan di rumah. Jaraknya cuma gitu doang gitu. Jadi ya emang jumlah traffic penonton itu kan kita ngikutin penonton kan. Makanya kalau gue bilang gini, ya udah deh, jadi polanya jadi kayak berubah gitu. Dia Cuman, pagi, aku malam gitu. jadi aku udah dari pagi-pagi itu juga udah live gitu. Nah cuman kan kalau di Shopee itu kan aku enaknya tuh gue bisa masukin beberapa etalase dan bisa bantu beberapa UMKM gitu. UMKM jadi misalnya kadang-kadang ada komen, kok bantuin ini dong gitu. Nah selama dia udah shopping mall gitu, itu Star kita bisa pasti bantu, kita tarik gitu. Pokoknya kalau aku yang penting nggak jauh dari anak aja sama keluarga gitu. Dan terus aku bisa tektokan sama Sarwendanya itu gampang. Kadang-kadang dia ada event kan, ya mungkin Sarwenda lebih banyak event dibanding aku kan. Karena kalau aku kan masih ada kerjaan di TV, jadinya kalau di event susah. Nah kalau Sarwenda tuh bener-bener live, bener-bener kayak udah mau pesta gitu ya. Prepare-nya tuh bener-bener prepare banget. Gue tuh kadang-kadang pengen kayak gitu, tapi apa yang gue mau persiapin ya kadang-kadang. Nggak, kadang kan soalnya ngumpul di rumah semuanya, misalnya jam segini ada brand ini, daripada kemana-mana mendingan mereka ke rumah. Jadi aku siapin makanan, siapin apa gitu, biar anak-anak juga kalau lagi ada itu mereka juga suka ngemil, suka makan gitu, jadi sekalian di Jadi, rumah. kalau selama menikah 10 tahun ya, ini baru di tahun mau Ini 10 dong ini 10 lah, 10 ini Oktober 10. iya, Iya. kan tadi baru di tahun ini kan baru Iya, mau jadi 10 belum. iya, ini baru Sarwenda tidurnya ngorok. Bukan kecapean. Tapi aku udah kasih tahu ke dia apa namanya, yang kamu tuh udah capek banget loh gitu, jadi dikendorin lagi, ini lagi. Makanya sekarang Terus setiap Sabtu libur. dia menetapkan Komitmen. Sabtu libur gitu, kecuali Kalau ada harga udah. yang bagus ya.
Soalnya ada yang bagus. Nah, kalau aku kan Lingkungan memang mana? kalau aku sudah terbiasa dengan jam yang sudah terjadwal. Jam segini sampai jam segini ini, jam segini sampai jam segini ini, jam segini sampai jam segini gini gitu. Jadi kalau misalnya ada yang baru masuk brandnya, aku yang lebih enggak slot lu maunya di jam segitu, gua nggak bisa kegeser karena gua udah pasti habis itu ada meeting, habis itu gua ada syuting, gua ada live lagi, jadinya pepet. Nah kalau Sarwenda itu dia Gudang, soalnya. dia bisa ke gudang hampir ya lebih dari 12 jam ya. Ya tergantung target sendiri. Sebenarnya target brand misalnya udah kecapai nih, tapi kadang tuh ada target diri sendiri yang kayak dikit lagi deh gitu. Nah, Atau beda. rasa. Dia masih penasaran. Kalau gue tuh kan misalnya nih, waktunya masih ada, tapi udah target, udah lebih dikit. Gue bilang, matiin dia udah nih. Udah gitu maksudnya. Gue besok masih ada lagi kan. Jadi nggak usah digeber banget hari itu. Nah kalau Sarwenda itu kan dia memang belum tentu besok dia masih ada. Gitu. Belum tentu besok aku masih ke gudang lagi kan. Gitu. Jadi kalau aku kan nggak ada visit gitu deh. Pokoknya gue mau apapun terjadi, mau event gede, mau apapun pokoknya gue duduk di situ. Pokoknya brand mau nggak mau lu taruh di meja gue karena udah nggak ada waktunya lagi kan. Gitu. Kalau Sarwenda tuh dia bisa udah pakai bajunya rapi gitu. Jadi nah itu mungkin perbedaan kalau buat aku kalau secara brand gitu. Dan dia bisa kuat tahan bener-bener begini stay gitu, dia bisa duduk stay. Nah gue tuh mungkin udah usia ya, jadi kaki udah kesemutan lah, udah apa, jadi gue mesti udah gitu mulu gitu. Jadi makanya kalau kerapihan dan semua tim ini ya Sarwenda dia punya cara sendiri untuk bisa memasarkan brand-brandnya. Dia malah lebih tahu tentang handphone ini RAM-nya segini. Gue mah nggak ngerti ya, jadi nggak paham deh gue. Pokoknya yang penting gue bisa WhatsAppan, terus gue buka IG, udah gitu aja deh gue. Dan terus bisa telepon, udah kayak gitu. Kenapa Udah. Mbak Sarwenda pilihnya elektronik sedangkan Mas Iwan sendiri pilihnya Nah. Langsung aja sebenarnya. itu kenapa? Kan kita masukin etalasenya banyak. Biasanya kita tarik di 10 penjualan tertinggi gitu. Jadi itu yang menentukan kan pembeli. Jadi bukan dari kita gitu. Justru malah di Sarwenda ada ini lebih komplit. Saya ada ini dah. Pembeli itu lebih nyarinya di saya itu ya skincare. Di Sarwenda malah nyarinya saya ada. Dari awal juga saya handphone ada, semua ada. Tapi orang nyari handphone malah ke Sarwenda gitu. Oke, komentar anak-anak. Omset biasanya untuk apa sama itu Cici? aku di penjualan yang gak usah disebutin lah ya harganya, tapi 100.000 produk, 100.000 satu hari ya, 100.000 lebih. Komen terakhir ini kan kerja cuan karena lagi bangun rumah. Iya. Seperti apa? Lagi bangun rumah. Aku udah bilang sama Sarwenda udah pokoknya sampai sama anak-anak tidak ada rombak-rombak isian lagi, tidak ada ini lagi, udah Oh pokoknya mereka udah baru ganti warna cat. warna cat dia ganti lagi. Terus udah bilang gak ada lagi ya, pokoknya ini udah terlalu lama, mundur mau pindah terlalu lama. Makanya aku bilang suka nggak suka, mau nggak mau akhir tahun masuk pokoknya ya, udah nggak ada lagi ya. Jadi udah nggak ada lagi rombak-rombak gitu. Jadi maksudnya ya apa ya, kan semuanya udah sesuai dengan impian mereka masing-masing, baik dari Onyo, Thalia, Tania kan impian kamar, impian semuanya kan dari impian mereka masing-masing. Dan jadi aku rasa nggak boleh ada yang dirubah lagi loh. Ini susah loh, kebangun rumah bukan kayak kita bangun Lego kan, lo ini jadi lo rombak lagi. Nah Sarwenda itu kan juga dia semuanya udah tertata, jangankan rumah, jangankan kayak gitu, colokan aja dia udah tahu jalurnya ke sini, ini Udah aku yang dia udah tentuin colokannya di sini, kenapa di situ, jadi nggak usah pakai ekstra kabel roll panjang-panjang. Jadi rumahnya Nyambung jadi nggak gitu bersih kan. gitu. Jadi sini colokan, nah itu duduk pasti lu pada nyarjer di situ, nah colokannya di situ kayak gitu. Jadi dia udah rapi. Pokoknya kalau gue pokoknya bayar aja deh, gue udah nggak ngerti bayar Oke. pindah. Oke, terima kasih ya. Sama Yenda, terima kasih gitu. Sana nggak, karena kan di rumah. Oke, Lebih terima rasanya kasih ya. seperti apa? Ya. Lelah banget kok. Ya. anak jadi tuh rada Oh lagi saya. Yes. Berat ya? Yes.